Taisa hai no hai kotal blog nilia kotal video norbai taisa malaika hingkai tini hingkai kono blog video ya hingkai tini hingkai sini borok ni tongmung baheng tongbai kha sini society tamung tongbai kha hingkai amona pe kisa koklam salai nai tei narok judi an video no tabo ko nai tongo subscribe kaya ko hingkai subscribe khairi de bell icon no sinoi de daki tong ara video thangani bagoi hingkai to sanjang thangka norok saiman na boisaki mela ongo hone khana Amorpur ni gotona no to jotono saiman kha tabuk Tripura bo hingkai mobile YouTube khulo kang hingkai no Amorpur ni gotna sikang nukjago airaba hingkai amo pura tabuk riang bai jomatian bisingo danggang na naito dangga amon hoite norok kintu amam tu ya bujina di tum jotono mo si bara mono si wan sudi tini nung riang nung tini jomati hanoi tanang lagi ngen nung nang lagi bui norong no goi musim mun yano ya fatamano amuni bagoi norok bujina khaidi amo ain se khainai nungang ya nungang khaimia aba ain si khainai hingkai takaisa kok borok rap fish no borok saja mannai no mo kaisa wansubdi hingkai tabuk nukha o jomatia hamya o riang beri hamya o jomatia chila hamya nikok banglai tongo social media o nugui tongo news o nugui tongo Facebook no goi tongo amo haya jotono abo rap fish no borok kuno dino kahamungoi manya bongoi mano jomatiani bongoi mano debormani bongoi mano riangni bongoi mano Tripura bongoi mano nuatia bongoi mano koloi rupini jasa ponongoi mano hingkai je mela kaine rong no bang charuk es khaina musungo tamni hingkengke asuk mela kaina nangla khai matongjago ani motewo mela hingkangke nukjago chini borok cherai rok hamyang mani hamya bahaike hingkengke nukna norok chuak nungui cigarette kongsan nungui o buskang okrodas tong sakra tong chikon tong kotor tong kuno nai arano walainai arano bulainai arano cigarette nungmani norok nukkana kubangma video rok mela bisingo thangai beri belai mani jula seglaioi mon tini mela amno kote mela khaiba tini rap khailaka amon boke mela khaiba mela amon boke khaiya mela angkai mela ni moto mela je thangoi guri di nai di enjoy khaidi hayadaba enjoy khaina bonango waisa angkai mela kai kangkeno je rap khainani hai khainani amoya norok wansukna nadi ekbar borok ni jibono ekbar bolung khangke o bol busu jarate khoting man amonaro wansukna nangano hingkai norok an cheharana nugya phanangoi mano tabo kisa horong mani bagai sanjang mani bagai asa khayo next blog khai tong norok ni bagai te koyekdin asing tini blog ri malia tini time malia amoni bagai takaisa kok norok riang jomatia tang lagi jotono chongmo barah na se wansukdi bui munu yano ya fatamano dofa bai dofa nanglaika noi jat bai jat nanglaika noi hingke tabuk bani video no sajagoi tongo nai tongo subscribe khaiyako share khaiyako like khaiyako comment khai rodi hingke tini ni video norok no je samani bujina di jat bai jat nanglaika tini ni video no orang muthagere wano